Na Jadranskome moru, kraj današnjeg Petrovca, u suncem obasjanim talasima, uzdiže se ostrvo Katić. Kažu da je ostrvo sačuvalo tajnu jednog kralja Radoslava, sina Stefana Prvovjenčanog, vladara plemenitog srca i teške sudbine. Kralj Radoslav, čovjek koji je znao da prašta. Poštovao je svakog čovjeka, bio on vladar ili prosjak. Znao je da u svakom grijehu ima trag ljudske slabosti. Njegova blagost bila mu je snaga, ali i krst koji je nosio. U mladosti je volio Anu, ćerku Teodora Duke, i protiv volje crkve uzeo je za ženu. Zborilo se tada da su srodstvo, da im krv nije čista, ali ljubav ne mari za zabrane. Njihov sin, Časlav, rođen je kao plamen, nemiran, gord i tvrd poput kamena kraj mora. Kažu, greh roditelja našao je put kroz njegovo srce. Godine su prošle, sin je izrastao u plahovitog i borbenog mladića. Tada je kralj Radoslav dio svoje vojske povjerio svome sinu Časlavu da zajedničkim snagama opkole neprijatelja. Iz te bitke izađoše kao pobjednici. Kralj Radoslav, sklon praštanju, pobunjenike pusti na slobodu. Zbog očeve odluke, sin podiže ruku na oca. Vojska, oslijepjela slavom i pod nagovorom sina Časlava, okrenu se protiv svoga kralja. Radoslav bježaše pod potjerom, pred sopstvenom krvlju, ujeden za srce ne mačem, već izdajom. Na obali nekadašnje Lastve, a današnjeg Petrovca, na mjestu gdje se kamen lomio talase, zastade i reče: ima li veće boli nego kad te za srce ujede onaj koga si hranio? Tada skoči u more, među talase što su šumjeli kao molitva. Kažu da ga je voda odnijela do bližnjeg ostrva, oštre stijene, usamljene, prkosne, kao njegova sudbina. Tu je naša utočište. Spasila ga je lađa iz Apulije i odvela daleko u Rim, gdje se molio pred crkvom apostola Petra i Pavla. Dok je molitvama ispirao bol, u dalekim ravnicama ugri su zarobili Časlava. Okovan, ponižen i bačen u Savu, tada je prvi put spoznao očevu veličinu i znao da oproštaj ne umanjuje kraljevstvo, već ga uzdiže iznad svih granica. U istom času, u Rimu, kralj Radoslav izdahnu mirno, kao da su se duše oca i sina srele negdje između neba i vode. Današnje ostrvo Katić, na kojem je kralj pronašao spasenje, narod nazva Radosavljev kamen. I do danas more ga oplakuje, a vjetar šapuće priču o kralju koji je znao da oprosti.